Is í an dias is troime is ísle a chromann a ceann, agus is cinnte gur fíor an seanfhocal seo i dtaca le Úna Monaghan. Bean óg ildánach as iarthar Bhéal Feirste is í Úna. Ní amháin gur cláirseoir cumasach í, seinneann sí an consairtín chomh maith agus bronnadh céim uirthi sa réaltfhisic ó Ollscoil Cambridge i Sasana. Agus mar a bheas le feiceáil, tá ag éirí léi agus í ag cur prionsabail na fisice i bhfeidhm ar a gcuid ceoil. Anocht, tá Úna ag roinnt an stáitse lena chara Bríd Quinn anseo in Ionad Cultúrtha An Droichead i ndeisceart Bhéal Feirste. De réir mar a deir mo mhamaí agus mo dhaidí, thosaigh mé just nuair a bhí mé thart fá 8 mbliana d'aois ag iarraidh a bheith ag seinm ar an chláirseach. Níl níl fhios acu cad é mar a tháinig an smaoineamh chugam ach bhí mé iontach righin fá dtaobh de agus bhí siad ag iarraidh orm b'fhéidir an fhidil a thriail nó an pianó. Agus thriail mé iad ar feadh tamaillín ach bhí mé i gcónaí ag iarraidh an chláirseach a sheinm so níl fhios agam cá bhfuair mé an smaointiú ach bhí mé cinnte faoi. Ní minic a sheinneann taibheoir ceoil ceolchoirm agus caol díreach ina dhiaidh a áit a ghlacadh ar chúl deasc na fuaime le innealtóireacht fuaime a dhéanamh don chéad grúpa eile. So, tá lúcháir orainn go bhfuil siad ar ais linn anseo in An Droichead. Bhí oícheantaí iontacha againn leo san aimsir chaite agus beidh anocht arís, tá mé cinnte. Bíonn Úna i mbun fuaime do mhórghrúpaí na ceoil traidisiúnta agus iad ar chamchuairt ar fud na cruinne. Anocht is iad an grúpa iomráiteach Crann atá faoi chúram ag Úna. Nuair nach bhfuil sí ar chúl deasc na fuaime ar camchuairt, bíonn Úna anseo in Ionad Taighde Fuaime Ollscoil na Ríona, SARC. Tá forbairt déanta aici ar braiteoir caol na láimhe mar chuid dá taighde sna healaíon sónach. Chruthaigh mé an bhocsa dubh mar go raibh mé ag iarraidh a bheith ábalta insint don ríomhaire faoi na gluaiseachtaí atá agam nuair atá mé ag seinm. De ghnáth nuair atá tú ag obair le ríomhairí caithfidh tú cloí le luas righin atá ag an ríomhaire. Ach mar cheoltóir traidisiúnta bhí mé ag iarraidh a bheith ábalta mo luas féin a roghnú. Leis an bhocsa dubh tá mé ábalta smacht a bheith agam ar an luas a thagann na fuaimeanna leictreonachais ón ríomhaire. Ok, so let's set the mic. Ina theannta sin, bíonn Úna ag déanamh oibre mar cheoltóir taifeadta agus inniu tá sí i mbun taifeadadh i Redbox Studios i mBéal Feirste. Agus sin uilig ráite, tá an-bhród ar Úna gur duine í a chuaigh tríd córas na Gaelscolaíochta anseo ó thuaidh. Thosaigh mé trí mheán na Gaeilge anseo i mBéal Feirste ag Bunscoil Phobal Feirste. Bhí mé ar ollscoil i Cambridge agus rinne mé céim sa réaltfhisic ansin. Agus bhí suim agam sa fisic ach bhí mé ag iarraidh theacht 'na bhaile agus bhí suim agam san innealtóireacht fuaime. Agus bhí mé i gcónaí ag seinm ceol traidisiúnta agus bhí mé ag iarraidh an ceol traidisiúnta agus an fisic a chur le chéile. agus tharla sin domh tríd an innealtóireacht fuaime. Rinne mé máistreacht sa cheol agus teicneolaíocht anseo i mBéal Feirste i SARC agus thosaigh mé ag obair ins an innealtóireacht fuaime go háirithe do cheoltóirí traidisiúnta ina dhiaidh sin. Tá Úna ar dóigh. Tá muid millte go bhfuil sí linn achan uair a mbíonn ceolchoirm againn. Tá an oiread sin eolas agus taithí aici go dtig linn bheith ag brath uirthi achan uair. Tá taithí aici mar cheoltóir, dar ndóighe, mar tá sí ag seinm anocht, agus tá an oiread sin taithí agus eolas aici fá chúrsaí fuaime, cúrsaí teicneolaíochta agus bíonn i gcónaí smaointe, smaointe úra aici agus tá sin ar dóigh agus ina chuidiú an-mhór domhsa agus mé ag reachtáil na himeachtaí seo. Ní thiocfadh liom é a dhéanamh gan í. Leis an fhírinne. Is cuimhin liom nuair a bhí mé ag seinm mar cheoltóir ar an stáitse agus. Bhí difear mhór i gcónaí idir an fuaim a bhí ann nuair a bhí tú ag seinm ar d'uirlis leat féin agus an fuaim a bhí ann nuair a chuir tú mic os an chomhair agus chuir mé suim in sa difear sin. Agus sílim go bhfuil fadhb ann cuid mhaith den am do cheoltóirí, go háirithe ceoltóirí traidisiúnta, nuair a chuireann tú mic os a chomhair. Chan do na daoine iad féin ach don fuaim a tig ón uirlis. Tá muid mar cheoltóirí cleachtaithe leis an fuaim ón uirlis agus is é an fuaim leis féin an bhealach a chuireann muid an ceol le chéile. Agus nuair a chuireann tú mic leis, tá difreáil mhór ann agus tá suim agam a bheith ag obair le ceoltóirí le le sin a dhéanamh níos fearr dóibh. Agus cad iad na difríochtaí idir bheith i do cheoltóir agus bheith i d'innealtóir? Bainim i bhfad níos mó sult as a bheith ag seinm píosaí atá cumtha agam féin agus tá mé lánsásta an seans a bheith agam bheith ag seinm agus na píosaí sin a sheinm anocht ach caithfidh mé a rá go bhfuil i bhfad níos mó strus i gceist nuair atá mé ar an stáitse ná mar nuair atá mé ar an taobh eile den deasc. Ó na ceoltóirí a thagann anseo is féidir a fheiceáil go bhfuil fios a gnó aici, bíonn na ceoltóirí uilig ag moladh Úna go hard. Agus cad é tá i ndán don bhean ealaíonta teicniúil seo ins an am atá le teacht? Tá mé ag iarraidh coinneáilt ag dul leis an nasc atá agam idir an ceol traidisiúnta agus an teicneolaíocht agus go háirithe a bheith ag obair mar innealtóir fuaime do cheoltóirí traidisiúnta.